Ногайдынъ жалпак тилинде Февзи Якубов бек яхшы, соны ман биргесине терен ойларын такпаклап соьйлеп билгенин биз йырав Дилявер Османовтынъ мерекелик кешлигинде сол саьатлей сездик. Февзи Якубов оьмирден оьмирге, аркадан аркага етип келген халк аьел аьдетлерин, шебер тилдинъ коьркин курытпаска бермейтаганлардынъ бири. Эгер де яш экенде, аягы энди чыкканда, шоьлде жаланъаяк жувырып жуьрмеген бала, ол ногай тувыл. Атлар ойнап жуьргенде, жувырып барып, аттынъ уьстине секирип минип, жуьгенсиз атты токтатпаган жигит ногай тувыл. Илки баьарде гуьллер ашылганда, шешек жыйып жуьрип, ногай жырларын жырламаган кыз ногай кызы тувыл. Коьйдешлер топланганда, энъ яхшы шынны айтып, оьзине яхшы ногай акай таппаган кыз ногай кызы тувыл. Энди ким ногай? Мен айтайым шимди сизге. Ор капысында, яшлар уьшин айтаман, Ор капысы Перекоп. Кырымга Ор капысыннан киргенлер. Буьгуьн Дилявер эбет те онынъ уьстиннен де йырлар. Ор капысына, Кырымга кире ятырганда, ушып турган атка биздинъ тарихий Тогайбей ханымыздынъ тиклевин койган йигит, ана о ногай. Сав болынъ.